Sangrongsa laichugo Sabrum Agartala, 8 nong lahar kotoro khoroknwi siklano klaijak mankha amchaini lukurok. Borokni mung Rajbi De tei Anupom Dotto. Patimung Yuba Shakti Club bwskango. Sangrongsal aichugo Sabrum Agartala 8 nong lahar kotoro khoroknwi siklano klaijak mankha amchaini lukurok. Borokni mung Rajbi De tei Anupom Dotto. Patimung Yuba Shakti Club bwskango. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Tripura Gramin Bank ni Sabrum bedekni Assistant Manager Rajbi De tei bini logio samung khlainai Anupom Dotto mungwi khoroknwi siklarok swrangsal horo scooty bai khe nokni nongkhor thangmani. Phiyaba phung aibo room-o sokphaiya wngma bai borok khoroknwino naituknani chengkha borokni roommate rok. Paithago Rajakhor Agulini Yuba Shakti Club bwskango borokno klaijak mankha borok. Aboni yagulo logi logino fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi borok khoroknwino Sabrum bwkhaste sak hamnogo tlangwi thangkha fire service ni adongrok. Phiyaba sak hamnogo sogwi kheno Rajbi Deno thwikha hwnwi sakha sak hamnokni sak nainairok. Yang tei khaksa phaising Anupom Dottoni sak belai hamyani bagwi bono rohorjakha GB sak hamnogo. Paithago a patimungno twiwi chaitugwi naitugwi nainai hwnwi sakha police. তো হসপিটাল থেকে একটা রিকুইজিশন পাইছিলাম যে আরটিএর কেস, একজন ব্রট ডেড হসপিটালে আনা হয়েছে বলিয়া। তো খবর পাই আমরা আইলাম, আইয়া দেখি যে একটা ডেড বডি পড়ে আছে, তার নাম রাজবীর দে, বাড়ি আগরতলা যোগেন্দ্রনগরে। সে সাবরুম গ্রামীণ ব্যাংকের অ্যাসিস্ট্যান্ট ম্যানেজার পদে কর্মরত ছিল এবং তার সঙ্গে যে ইনজুর্ড হয়েছে, যাকে জিবি হাসপাতালে রেফার করা হয়েছে, তার নাম হলো অনুপম দত্ত। তিনিও গ্রামীণ ব্যাংকের অ্যাসিস্ট্যান্ট ম্যানেজার হিসেবে কর্মরত আছেন। তো এখন আমরা এসে এখানে সুরতহাল রিপোর্ট তৈরি করলাম। Bureau Report, Chini Khorang.